Madita anak pong Santo Rosario. Nagyunig pa ang po ng anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang may payam tuto. Lina lang kimbanwat yato, Yes Kristo nga nakabugtong. Yesu Kristo ang anak ng abugtong ginuta mo, pengagliking upaya ng banal na Espiritu, mibay tsaka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliang mebye, pepaitas ya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang may payang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung ka rin mabiyang pong may nga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alang anggo. Amen. Igpami at sukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pamintuan ng lub mo, keti sulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldong yeni. Amponin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mikipay Saul kintukso na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka. Nuang kakaring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Niyan at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka. Nuang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Niyan at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya pa naman ang bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, bat king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kita king alangga. Amen. Yung misteryos ning sala, mumunang misteryos, yung pangabinyag ng Jesus, king ilog ning Jordan. Igpami at sukabanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, pamintuan ning lub mo, ketisuli pantibanwa. Ingka kanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldong yeni. Amponin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Antimoy pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mikipay Saul kintukso na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nung kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nung kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasya, ingginon Diyos at ka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan.
Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo king grasya, ingginon Diyos at tsukekan, huwag kakarsablang babay, nuwan niya pa naman ang bungat tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman ang bungat tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman ang bungat tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa diyara ligaya, ba't king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kay nga pining impyerno, yuli mo sa puligaya banwa sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Kalungsod, Panalangin mo kami. Aligan ning Jesus ing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ing kaduang misteryos ning sala, ing mumunang mala, king kasalan king kana. Igpami at yukabanwa, misamba niya lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibigay mo kaya kami, king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, antining pamatawad mi karimi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaul kin tukso, nunay kabos mo kami, kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus.
Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jam, ligaya, ba't kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alangang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kay nga pining impyerno, yuli mo sa puligaya banwa sa blangkaladwa, lalong-lalo na rin mga kailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning sala, ing pangapahayag ning kahayarian ning Diyos at panagkat ning pamagbalik lob. Igpami at kabanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pamintuan ning lub mo, ketisuli pantibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyam kaya kami kingal dongeni. Ang panin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Ang timpamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay saul kintukso nun kabos mo kami kisablang marok. Amen. Papo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukekan, huwag kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, ngini at king ors kamatayin mi. Amen. Papo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mi mo king grasya, ingginon Diyos at yukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king ors kamatayin mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngayon kapilampaman manggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kay nga pining impyerno, yuli mo sa puligaya banwa sa blangkaladwa, lalo't lalo na rin mga kailangan king kaya kang pakalulo.
Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastul, Pakaluluan mo kami. ing kapata misterios ning sala, ing pamanaliwanas kay Jesus king babo ning bundok. Igpami at kabanwa mi samban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ang pong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, antimpam matawad mi karimi kasala kaya kami, mga em kaya paisawul kintokso nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king Espiritu Santo. Ante mo'y sadya mo ligaya, bat kami mulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alangang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sapu ligaya banwa, sablang kaladwa lalo't lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin, Aligan ming Jesus, ing Maya Papastul. pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning sala, ing pangatatag ning banal na Eucharistia, king tauling apunan, igpami at kabanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pamintuan ning lub mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiyam kaya kami kingal dongeni, ang ponim patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, antim pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mikipay saol kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen.
Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukekan, nuang kakarisablang babay, nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukekan, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukekan, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuang kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngayon kapilang paman manggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay nga pining impyerno, yuli mo sa puligaya banwa sa blangkaladwo, lalong-lalo na rin makailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, Bien Biempon pong yung yung mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong keng mga tatangis, keniking karinan ni luwa, ngam nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, amponong mapupus na yung pangalako mo ketisulip, ipakit me kaya kami, Jesus, imbungan ng masampating at tiyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang nanimpenga ako ng Yesu Kristong ginutam. Manalangin. Manalangin tamo. Diyos Diyos ming ming malugod, malugod, ang patimbugtong mga anak, king biyan at kamatayan, at pangasublim. Sublime. Kaya kami nga bless Pe pakit na kaya kami nga blas ning biyalang anggo. Daptan mo sapo, king paulining kasantusan na rosaryo, ning Birhen Maria, apakirasan ning daptan ning kalamnando, at layong mga kamtan ning pangakura, king ulina namang Heso Kristong ginumi, yanasa. King lagyo ning Igpa, amponing Anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
ka muna ni. Page 7, pero pang station na. Ay, pagpitunay po kami. Pang 7 nito. Niño Jesus de Praga. Kapanabilinan. Ang tiningi kang paksan iting nobena, yapin ninyang pangkaring sabla, lalong-lalo na karing anak. In meto nga paralan na binangmayan, at mitmong debosyon baya nga parangalan, ing dibino ninyo Jesus Milagroso de Praga. At apakyabutan king makapaya na gamat na. Gamat na. King kapamilataning kalinis-linisan na induna, ing grasya at kalam makakayap king kaladwa, at king katawan man, nung iti makasalangsang king kiyakatang pangakabos. Sukat ipanabili ning bukod pa king ipakapigaganakan, ang makatuldo king balangaldo. Sukat pagkapilitan, bayo ing sabla. Ing kalinisan ning kiyakatang konsensya, king kapamilatanan ning sakramento, ning penitensya o pamagkumpisal. At kaybat, kaya kabanding siya mayaldo, magsani tamo king miyaliwang dapat akabalanan. Lokwas lalo na ketang lalong makayagpang king bage, makatuldo king balangaldo ay masaglawe kaniti. Iting dapat makasawop kaya katamo king pamiyadyang tanggap karing puso tamo. Agyang king tawli mong aldo, king Divino Jesus sakramentado, at apakyabutan king lalong kabitasan ning grasyang kaya katangaduan. Nung makatuntun king pangakabusta mo, dapot king alang ditman kapikakunwan, lakos ng pakinabangan ning kaladwatam, ing malyaring makakayap king katawan tamo. Inya, sukat tang ibili ing kaya katang kapagnasan at kayaduanan karing malugod ng takde, ning dibinong ninyo. King kapamilatanan ning kalinis-linisan na induna, ipatangal ta kayo, antimong mapanalig ng anak, dapot ipatukita king mabilog tang puso ing biyang mapalyari kapilanman, ing kasantusan-tusan ng kaburyan. Pamayapat kaniting nobena. Kaniting nobena. Siklaw tamo, arapaning Milagroso ding Praga, nung atin at nung ala agyang ulining tanda ning Santa Cruz, kaya katamong ikabos mo kami, king lagyo ning ipa, ning anak at Espiritu Santo. Amen. May puri at may pasalamatan ning Santisimo Sakramento, king altar, ating kalinis-linisan na pangakaglinang Mariang kasantusan-tusan, induning Diyos at ginutamu. Kigliyang mimusingan king manang kasalanan, iba't king kamumulan, pangapalyari ng tao, iyanasa. Panalangin kapiyadyan. Kayuman-yuman na Isus ko, timbus king mabilog a katawan, ampat mong matutula kang makyabe karing anak ding tao, at pagnasan mong masakit king ding anak, lumapit laki ako, paglasang karelo, ing kayarian banwa, pahintulot mo po king pangasiklawod mi karing malabitis mo. Lumapit kay kaya ka, antimong kakaluguran mo. Baming panigapong yaduan kaya ka. Muna, ing kapatawaran king hanggang kasalanan mi. At kaybat na ing grasyang pagnasan ming nabangnan. King malati at mayupayang gamat mo. King kapamilatan iting nobena, ama kaparikil king milagrosong larawan mo. Karin Praga. At layon mo kayang pagkalaman king sala at grasya, baming apigo naming masampat ng bunga, ning mayumong misteryo ng dibinong kayanakan mo. At apakilasan mi kaniting paralan,
king kapamilatan mo rin ng kalinis-linisan mong indo, inga kilala ra ka apalsintan, asaywan at apakirasnan, minaman, ing paksaning pangalalang at pamanatbus mo kaya kami, yanasa. Kapitong Aldo. Kapitong Aldo. Magulin. Pamigunam. Ing balik ka rin Nazaret. Pamalarawan ko ing akakit ko ring sagrada pamilya, king malukang balik ka rin Nazaret, kay badang mi balik ibat Ehipto. Jesus, mi ganap neng 7 banwa, kalaguna, kahinhin, kayo muna, aldo-aldo, daragulya king grasya at kabyasnan. No, anti ing kamu nalub, manalangin king abak at king bengi, ngening bayuya mangan at kaybat ng mengan. At inakeng pipagobran sa saop kang San Jose, at chulilingap kayabe ng Hindu na king sukat daptan king malinis a balera. Pamisan-misan, makyalong ya karing kalupa ng anak, at deti mayayama laking kalam at mayumong panugali na. Kay batning makaba at dakala kasakitan adelanan da karin Ehipto, no anti karaguling tulara di Maria ilang Jose. Ngening misublinong pepasibayo king maratundang pakasautan, dapot keti naman pasakitan na laning pamisip, king itang kalugurandang ninyo, piyak wana king tauling Aldo, ing makatakot apa may lasa. Ing Diyos, malulunos siya king kinanding tao. Inya, pililiwasan ng naketing bale ing kasakitan, ilaning tula. Uli nito, kusukat pagkaragul ing nanumang kanwanan, amalyaring lambayan, malambat a panahon, at enakuman pa'y siralob king kasakitan, antimowaring ing sabla, may bating nakanako. Nune bagkus sukat kong pasalamatan, uling pawangan makaparikil king pangakabos kung alang angga, ating ginu yadwan nakaku ing kapasalamatan, king kalam alulugod nakaku, king balang kisa pa makapanahon. Makanano kong palabasan ng misan na Aldo, ay eko sa pasalamat kaya. Dapot tinapad ko king sablang panahon kaniting tungkol ko. Dapat nakapasalamatan. Ginoo ko, nanumong daptan ko bako nga patangal ing kapasalamatan ko keka. Penibatan mo ko king ala, dininan mo kong kaladwang alang kamatayan, liguran mo kong kaisipan at meto nga may biye katawan. Inganggang at tsuka ko pawangang menibat keka ating sabla pakaingatan mo at dininan mo kong sikanan bakong gamitan. Inganggang kayapan amalyaring makatula ka king BAT, manibatan ngan king pakalulo mo. Nuwan ti karakal ing kapasalamatan na sukat kong ibiyekya ka ginuko, paulin ing kala malulugod mo kako, emo king kaladwa ko, nune pati nagking katawan ko, paulin ing grasya ning santo bautismo, tinapok mo king kaladwa ko, ing meto nga mga ligayan biye. Yapin ing tunay biye mo. Anak mo kong kaluguran, anak na ko ning kaya kang Santa Iglesia, amanya limana kaya ka, ang gaking alang kayangganan. Ing kabyasnan king pangabininyagan na tinggap ko, ding sakramento, ing Santa Misa, ing malaamano mo, ing maya palimbawa, ing sulong pasala king kaladwa ko, ing banala kapabalwan, iting sablang kalamatanda ng mausta ning lugod mukha ko. Dapat ako po ngalang pasalamat, pepabustan inablasan iting munanong lugod mo. Bayaran ko pa ing dakal mong kalam king kapangayan lansangan, adaraptan ko. Antiman pepatawaran mo ko kapilan man, linapit ko kaya ka king pusong mapakumbaba at mataktak apamanisi. Nung pepahintulot mo po ing mete ko kabangin
ati ko king pamikasalang maragul, mitatawo na kung ngeni king impyerno. Dapot, pepakaluluan mo ko, babiya ko po kaya ka Diyos ko, ing maragula kapasalamatan, at darawan kong pekayablas, ing kapurian ng ninyo Jesus, kambening king kasantusan-tusan na doon ng ning Birhen Maria, ing karing anghel at sablang santo. Yayain ko naman ing pamagdawon at daraptan na ning dibinong anak mo, king kaya kang ketasan king Santa Misa, at manandaman kong maragulatulang ing apigunam ko, ing tatanggap kang alang hanggang dapat kapasalamatan. Uli ning kalang mababiya mo alang likat kaya kami. O Maria, malugod mapanampun mukha ko, antimong indo ko. Isundo mo sa po ing pamanigapo mo, kening anak mo, banking kapilan paman, ako niya kalingwan ing Diyos. Kaya duwanan, Kaya duwan dibino ninyo, ampat mong ninuyaman ing manyawad mirinan niyo. Daptan mo po ing tanggapan kong ngeni ing masapsap kong yaduan, arapan ing milagrosong larawan mo. Ikpami at ikabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi, king Aldo, ibiyem kaya kami, king Aldo ngeni. Ampong ipatawad mo, kaya kami, ding sala mi kaya ka. Antinimpam matawad mi, kari mi kasala kaya kami. Mga im kaya pa isaul, kintukso, nun ikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king nagpampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sadya mo ligaya, ba't kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alangang goyanasa. Dibino ninyo, antining ninuyaman, ing maninton manakit yo. Daptan mo po ing akit ko, ing maya papanintunan ko, at makasalikot ka ring malugod, agamat mo. Ikpamiti kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, bipamintuan ing lub mo keti sulip antibanwa. Ingka kanan mi, king Aldo, ibiyem kaya kami, king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, antining pa matawad mi, kari mi kasala kaya kami, mga em kaya pa isaul kintukso, nun ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sadya mo ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alangang gayanasa. Dibino ninyo, ame nga kung mibuklat kanino mang mamaus, lawan mo kung mamaus karing pasbol ning pakalulo mo, at ibuklat mo kako ba kung nabangnan ing pagnasan ko. Igpami at ikabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ket isulip antibanwa. Ingka kanan mi, king Aldo, ibiyem kaya kami, king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, antining pamatawad mi, kari mi kasala kaya kami, mga em kaya pa isaul kintukso, nunay kabos mo kami, kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sadyam ligaya, ba't kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alangang gayanasa. Panalangin. O ninyo Jesus, kaya kako po dururop at panigap po ko king kapamilataning kasantusan-tusan na hindo mo, sa upan mo ko kening kailangan ko.
Uling sa salpantayanan kung matibe king ingkekang kadyosan, malyari na akong asawpan. Panayan ko king lubos sa kapanaligan, ing nabangnan ko ing malagrasya mo. Palsintan da ka king mabilog kong puso, at king hanggang sikan naning kaladwa ko. Sisisyan ko nung masakit ing sablang kasalanan ko, at panigapo ko keko, o mahayap kong Jesus. Pagkalam mo kung sikanan ba kung magtagumpe ka ring salang ning kaladwa ko. Tatanto kung matibe namiyuman mikasala keka. At magdaon na akong lubos keka. Makayadyang mi bata king nano mang kasakitan. Bayura ka lapas tanganan. Bisa kung sumuyo keka king paintungol king lalong katapatan na lub. Paulining sintamo. O dibino ninyo, luguran ko ring para kung tawo ang timoka ko, o makapanayan at ninyo, Jesus, miyuman kong yadwan keka, ing saupan mo ko kening kalipitan ko. Pagkalam mo ka ko, ing grasyang nabang nandakang alang kayang ganan, kambera di Maria ilang Jose, at sambandakang kayabering Santos, Angeles, kayan banwa, yanasa. O ninyo Jesus de Praga, sibul kang penibatanan nitang matating grasya, king pakalulo mitmo ko. Lumapit ko kako, kaya kapong sasabihan, ikeng hanggang tatangis king kalumbayan, uling king katutuan, sarili lang minwan, detang numabang, king kanakong kayampunan. O ninyo Jesus de Praga, ing kaya kong ninyo, kaya kayuyang lapitan, ikong tutuntun, king dalan ning kamalyan, alang puso ay na mo sa lingapan, warit sisiya bigong makasalanan. O ninyo Jesus de Praga, ngayon na keni, lumapit ko kako, warit mitdaman, kasalpantayanan nyo, manibat banwa, ako pinitang sulo, sa slag pasala, king mabilog ayato. O ninyo Jesus de Praga, ikong maliligalig, lumapit ko kanakako, bayong atakman mayumong lugod ko, makasawot kayo keni ng puso ko, at ingatanda ko ang anting malugod ay indo. O ninyo Jesus de Praga, lumapit ko kako, ikong misasakitan, mibabatang lasa, king kapanamdaman, ibuklat ko kaya kayo kakong kayampunan, at nabangnan nyo ing lubos kakayapan. O ninyo Jesus de Praga, manibat Praga, Anggana, Pilipinas, ing lugod ko't pakalulo, makalaganap, king malkong pangako, maustalang tatanggap, ding munyeka ko, king puring alang likat. O ninyo Jesus de Praga, sibul kang penibatanan nitang malating grasya, king pakalulo, mitmo ka. Panalangin. O Jesus, divino ninyo, Diyos ning puso ko at talimbawa king pamanugali ko, makasawot ko po kako kapilanman, bakong mikawani king sablang marok, at daptan mo yung manatili ko king grasya, arapaning Diyos at karing tao. Kayo mo yumuan na Jesus ko, babiya ko kaya kay nga lang hanggang kapasalamatan, king hanggang masampat, alimbawang bindye mo kako. At paniga po ko kaya ka pagkalaman mo kong grasya, bara kang ngatukyan na lang likat, ang gaking kamatayan. At ika po kalinis-linisan na Birhen Maria, indo ng Jesus at indumi, kambening maligayang Patriarka San Jose, mamilatan ko kaya kami king divino ninyo, bana keng lingusan at ikabos, yanasa. King lagyo ningig pa, po ning anak, po ning Diyos, Espiritu Santo. Santo. Amen. Maya pagat panapon po kay katamungan. Kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katang panalangin, ing kapasalamatan na nimbalayan na ning maya papastol. Lalong-lalo na Isita Celis, Erwin Dizon. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Sala, Kambera Puring Karelang Pamilya.
Maria Norin Mendoza, Emmanuel Gomez. Para king birthday ng Rosie Cortez. Para king quick recovery ng Matt Gabriel Gallardo, Mark Genesis Gallardo, at Mikey Hurtado. Para king 9 days ng Teresita, 40 days ng Senaida. King alang hanggang kapay na wandaring kaladwa dari Leonor, Noli, Edwin, Milagros, Hilario, Adela, Antonio, Arsenia, Ricardo, Idelfonso, Mercedes, Chofilo, Rodolfo, Narciso, Remedios, Rolando, Reynaldo, Renato, Jandel, Rudy, at Javier. Talakad tapo ngeni. Antipona para king pamagmula. Ginu, migising ka. Bakit matudtud ka? Mibangon ka at emo kesa sakwil kapilan man. Bakit sa salikutan mo kami? Bakit kailingon mo ingkekeng kasakitan at kay kaming dusa? Oy ni king gabon milugmok kami, king alikabok makapase. Mekeni at saupan mo kami, pauli ning lugod mo nge kukupas, ikami sana, kekang iligtas. Ilagyo ng ipapo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo. At keka antimurin, Kapatid, kaya katamo yung pagmasusyan iting banal na Eucharistia, kapang susundo tayong pagsadya, king ka fiesta na ning kaya katamong debosyon, king Senyor Santo Niño, panalangin tala puring sablang masakit, at damdaman tamo king Ebanghelyo, king sana midinanong kapaldanan. Makanyan mo naman kang mang sel timbul, masakit ngeni. Yabe taya naman king panalangin ng kapasalamatan metong akaluguran, birthday ng Kongmeng Vitug. Batangan pong maging karapat dapat si siyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sa blatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa ng katamo at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, Diyos dig pakalulu, king mitmong ganaka, balikdan mo kami king kekeng kasakitan. Bawasan mo sana yung kaya kaming pupusanan at pasiknangan mo yung kaya kaming kasalpantayanan. Bad parati king ating sika ng loob at tiwala, king makaipamong pamaningat. Itingan po adwan making kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Antimoing sasabianing banal ay Espiritu, nung damdaman yung ngeni ing siwala ning Diyos, kayo maging masya sa buntok, antimo ing depatan yu, kanitang megalsa kayo, laban king Diyos, at pinyubukan ye, karin king disyerto. Karin teksuan dakot pinyubukan, ding kaya kayong pipumpunan, nga nang magsalita ning Diyos. Bistaman ikit da, ing kanakong depat, kilub da ring apat, apulong banwa. Ulinita, kemwan kula, ring taong deta, at ngakong sinabi, kapilan man elameging tapat, enalame biyasang tinupad, karing kanakong kautusan. Uli na ning muako, nga kung minyumpa karela, kapilan man enala milub king lugal ning kapaynawan, asidya ko para karela. Kapatad ko,
Mingat kayo sana banketa, alang mipapakarok, ke kayo, at milalako kasalpantayanan, ang gana king painggulutya, king Diyos amabiye. Bagkus, sukat kayong miyusukan aldo-aldo, kabang atin pang panahon, antimoing sasabianing kasulatan, baning ninuman ke kayo, eya malinlang king kasalanan, at maging masyas a puso. Uling itamungan kaya benakatamong Kristo, nung manatili tamong matibe kalawat, ang gaking kawakasan, king kapanaligan, amiyabe ke katamo, iba't pa, king kamumulan. Ing amano ning Gino, Salamat, King Dios. dalit apakibat, nung ngeni damdaman ye siwala ing Gino, eko sana magmasyas a puso. Nung ngeni damdaman niya si Walaing Ginu, eko sa magmasya sa puso. Meko keni duku tamo at sambanya, tara siklaud tamo king arapaning Gino. Ya ing lina lang kekatamo, ya ing kekatamong Dios, itamo ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamo waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman niya si Walaing Ginu, eko sa magmasya sa puso. Pakiramdaman yung eni keyang sasabian, e kayo sa magmasyas a puso, eyo sa pakyapusan inggewara, ding kekong pipunpunan, inyang atsula king meriba, king disyerto, karin masa. Karin inamon dakot pinyubukan, lipat ning karela ng tengalan, ing depatan kung mayap, para karelangan. Nung ngeni damdaman niya si Walaing Ginu, eko sa magmasya sa puso. Ing lahing ita pikasaman ke, kilub ding apat apulong banwa, inya kanakong sinabi, ding taong deti, tunelang alang katapatan, ero buring pamintuan ding kakong kautusan, uli ni mimwako karela, simpako, king ela miras, king labuad, anong nuko sa papagpainawan. Nung ngeni damdaman niya si Walaing Ginu, eko sa magmasya sa puso. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Iturume o Gino, ing sukat kong dalanan, king mayap adalan, karin mo ko sa tayran. Aleluya. Ing ginumanatili at kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. Lepi tanening metong leproswa ni Jesus, sini Claudia king arapana at nganang migpakalunos. Nung burian yu, apakayap yuko. Melunos siya kay Jesus, tikila niya't nga ng sinabi, Buriku, kumayap ka. Kanita mo rin may walaing lepra ning tao at kinayap ya. Agad-agad ning pepalakwan Jesus, kay ba't nang maigpit penabilinan, lawan mo nga ng sinabi, mo pamalitay tika man, maya pamuntakat pakit kay saserdote, kay ba't midahon kang ay nagpangking utos ng Moises, ban patunayan, karing tao ing mayap naka. Dapot me koya, at pemalita ng milyari uli na nita, milublantaran ni Jesus king balen. Nakagyunamoy nga tsuking luwal ning balen, karing lugal at tahimik, at karinde pagsadyan ding taong manibat, karing miyayaliwang lugal. Kapatading mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap pagat panapon po kekongan, May pagat panapon po. sana po makanini mo kalagwa, ne po, kening ebanghelyo, lumapit ka at kay ba't sabyan mo king ginunumburi mo, pakayapan mo ko nga mo.
Buriko kumayap ka, kabilis ne po. Kung saan ating kang problema, sabihan mo, Ginoo, miti na sang solusyon. Buriko, may kasolusyon na nga, nayari na sana. Pero, pota pong lawen tamo, yung kaya katamong pamanalangin, naman yata makanyang kalagwa. Buriko kumayap yan yung kapatid kong ating sakit. Nga mo, lagdi kumayap yan. O kaya, buriko santing ko nga mo, pinandit, masanting na ka mo, kalagwa sana. Pero, ingino kasi, naman po, magician. Nung magic yan, mga bilis sana. On the spot, metong muma kanyan, at suna kaya. Ingkutang, makanta pinwari kabilis. Kaya pong ebanghelyo nung balikan tayo, metong yang ketongin, lepros one. Ing metong nga lepros one, no i-contextualize tayo, lawen tamo itang kabilyan na niyang panahon na ning Ginong Jesus, laman pwedeng makisalamuha rin. At moking ka rayu, panibatan, karen la kanong lukib, karen lang kuweba, karen la pong mga rayong lugal, mga rayong baryo, pwedeng makisalamuha king metong nga komunidad. At kay bat, kukulahit da, ketongin ko lumahot kayo nga na. Anyapin, aintindihan tamo, na king pamaglapit na king Ginoo, kitnane pa, nung buri mo, apakayap mo ko nga na. Huling, gana-gana, katabire, gana-gana, lelelere, gana-gana, panderyande, anyapin at nang karagul, tepangan, si kanan lub, bang kanita, iya milapit ya, king hapong Ginoo. Itapamo po, maragul ng bagay ita, na lumapit ya, king hapong Ginoo, tutunang masakit ita. At kay ba't kening ebanghelyo, migpakalunos ya, nga na, migpakalunos ya menyad yang pakalulu, king hapong Ginoo. Anya, mo makanta kalagwa. Itamo man, o ining panagkat na ning hapong Ginoo, kay katamo, it is not readily available nga na. Naning kailangan, munandili, ing kasalpantayanan tamo, kaya. Ing kadwa, ing kapanaligan tamo, king hapong Ginoo. Pero ining peka mabayat, ing lumapit ka, king hapong Ginoo. Mo po siguro physically pa maglapit ini. Ngunit king pa maglapit mo, makasadya mong itabili, ing kekang kasalanan, ing kekang kayungyungan king marok, ing miyayaliwang dapat mayap, uiting pamaglapit king hapong Ginong mitmong kasalpantayanan, mitmong kapanaligan. Anyay makanta kalagwa. Anyay Ginoo naman, king pamaglapit na nining leproswan, selubungan na neman, inatsyat ne kano'y kayang gamat nga na, at binyen na pakalulu na, ing ganaka king tao nga iti, at pepakayap ne. Kaluguran kong kapatad, o ini ing balamo mo formula king pamanalangin tamo. Munandili, ing lelangan, lumapit yang mitmong kasalpantayanan, lumapit yang mitmong kapanaligan, at ing miglalang naman, yatsat ne, ing gamat nat salubungan king kayang ganaka, king kayang pakalulu. Kaluguran kong kapatad, o ini ing hamon, king balang metong kay katamong ngene, na sana, nang may nalangin tamong miguratso, emperata tamo, migparalamputa, king hapong Ginoo. Ginoo, nung buri mo, dayo mo na yung COVID nga na. Yung buri ng sabyan, bisay nga pong Ginoo. Kasi hanggang ngayon, yung buri na mo, buri ko, bilako ng COVID, na sana, po mabilis mong makanta. Pero nga kupin kaya kayo, it's not as easy as that, kaya ng ebanghelyo. Dinalanla naman, ketang mabayat at proseso nga ito. At ngenipin, kaya ng ebanghelyo niyang mayari ang ana, mo panyab yan iti, kaya numan, nga na. Pero linanitan tula at sayana, o ita, bilalag na, king sabla, ing kayapan, ing ganaka, ing pakalulu na, ni ngapong Ginoo. O ita'y kaya katamong daralan, o ita'y kaya katamong bibit-bitan. Kasi po pansinan nyo nang kay, ako man, kumpisal ko, nang kay mas manyaman seseng-sing, ware, tampot ang taladtaran mo rin, kasakitan, daralanan mo, dagay ganaganang sakripisyong gagawan mo, at nakataka mo rin tataladtaran tala rin. Pero, yung panagkat ni nga pong Ginoo kay katamo, potang akatabnutane, ketang mitmong ganakat pakaluluna,
ing mamutawi sana karing labi tamo, yapin ing kapurian, yapin ing kapasalamatan, king depatana kay katamo. Hoyan po ing mensahe na ning Ebanghelyo kay katamo ngeni, karing miyayaliwang kayadwanan tamo, karing miyayaliwang panalangin tamo, lumapit taki nga pong Ginoo, magparalampu at manyawat pakalulu, magpakalunos kaya at mitmong kapanaligan at kasalpantayanan manalig tamo kaya at ingapong Ginoo yatsyat ne sa gamat na kay katamo king mitmong ganak ka at mitmong pakalulu. Amen. Kapatading sablang maya pibatngan king Dios. Manalangin ta kaya para karing sablatang pamangailangan at para karing pamangailangan ng mabilugayato na yung pakibat tamo, Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Para kay Iglesia Katolika, bilang ubasaning Ginoo, milaganap yasa karing sablang bansa at mamungang dakalabungang mayap, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Para karing pamuntok sibil, inkarelang katapatan at dedikasyon king obro, mamunga sanang metong amaslag, alipunan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Para ka ring magdusa, inkarelang pa magkakasakit. Sana magobrang anting metong amasika na nabonong, papamunga, karelang labis-labis, abunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Para kay katangan, kapilan man sana, etala pangalalwan, o pangariryan, di nga liwa, nunay matampatang magobra, king dakening ubasan, ang makatutok kay katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan tamo, yulino sana king karya ng maligay, ring kapatad tamong mayang nabiye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, tagkilan mo kami, bakeng kumayap. Ngayon po adwan tamo, in sarilitang kapagnasan. Iba, ligaya mo yung mamunga keng dakal. Arapat misana iti kapamilataning matali ka pamakiyagom kang Kristong kay kanganak at kinumi manggaman kay ngalanangga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap niyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap niyang alakay ang pangmikeka, alakay bating ubas sa pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatad, bandating kikatamang daon, matanggap la arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuy ting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligayan ning kayang lagyo, king kay katami kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang, tanggapan mo retingayin na darawon mi keka king kasalpantayanan, at bustan mong ing pamagdusa ake kaming pupustanan, kambening lugod, maging metong yang sakripisyo ning kapurian king kekang ligaya. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King Ginoo manatili ake kayo. At keka Yat antimurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Emo kailangan ing kapurian ay payabot mi keka uling iti, makaragdag king kalam mo. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam yan namang ibat keka. King babyeming kapurian keka, ikami mo naman ing makinabang at ikami mo rin ing susulong king kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa at ingyato king kekang ligaya, Hosanna king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyuning Ginoo, Hosanna king kakatas-katasan. Tune kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape. At kabang pasalamata na ka, piraso ne at binyene ka rin kayang disipulos nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananye, iting ka na akong katawan, amidaw para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene ka rin kayang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo yung kamatayan mi. King pangasublimong mebye, sibli mo yung biyemi. Ginong Yesus, datang kang maligaya kay kami. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o ginu ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka.
at mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening kay kaming Papay Francisco, at ning kay kaming Orsobispo Florentino, pasyano yung Obispo Emerito, ting sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan, kipangasubling miye at ding sablang mayang unabye. Ame nalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria, induning Diyos. Kambenang San Jose, ingmal ng esposo. Ringwan na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon poryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutuka gumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo kaya, king panalangin at tiruna ning Ginong Jesus. Igpami ayat banwa, misamban niyang lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni, ampuan ni patawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo ke paisaul king tukso, dunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan at mipamingwa, king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuwan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan no nelawan mo yung kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet, magari, manggaman, king alananga. Amen. King kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tapoy, may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po, kekongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako, king kasalanan ning yatun, wanla ring may yaos, king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapot igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Katak na dagan, Kristo nga nakatasanan ng iyelan. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatad ming at suka rin kaya kong pibale-bale, ay may katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit pa mangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, apepasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyu king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ama bibye ampon magari kambe mo, king kametunganing banalay espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emos sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nunebagkos mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Kalungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuan na Birhen Maria, keka ing Diyos, penibalaning anak ng bugtong. Keka i Maria, binili na yung kapanaligan, kambe mo, i Kristo mi katawan niyang tao. Nuan na Jose, keka mi mo naman, ipakit mo ing metong kang ibpa, at tayran mo kami, king daklat ning biye, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod nung makanano mo keng binayo at pepasikdangan karing banal mong kalam, sopan mo kay sanang marap mit mong sika ng loob, karing paintungol ming kasakitan at ding kekeng kapatad, dinan mo sanang kapanayan king kasalukuyan ng pamangailangan. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pasalamatan tala po rin kaya katamang sponsors, ngayon Aldo, dem pong catechists, sampo pa po rin soldiers of Christ. Dakal pong salamat, palakpakan tala. Bukas po ding manimunak yung kaya katamang novena at sponsor kay Misa Yapin po rin EMDC. Ing ginumanatili kaya kayo. At keka antemorin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang berin kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mi daw ne umetana, king kapayapan.
Salamat, King Dios. Aya pagat panapon po kay kongan. May pag